20 charlibom osomar atum aphan suspension biponkok. Vothatlangso Serdihun Aklam along Entrepreneurship Development Program kapadopon. Kothepi Umha Rupati alongri Habe Riso Jugendro Engleng arit sok kerot. Diphu Girls College along essay writing competition kapadopon. Rongkhang Service Station Vothatlangso Petroleum a manager DC aphan chinine. Rongkhang Service Station Vothatlangso Petroleum a manager DC aphan chinine. Nijang Karbi Anglong a DC komatlo ne chinine. DC pen le jangthu nangpathai toi ta ne nangpidun thekthe, lake inut. Rongkhang Service Station Vothatlangso Petroleum along a manager Rajeshwar Patel pherangke atum aphan kethakdun alam iklo. Bangso alam keklangrok lake DC ahin pen pherangke atum aphan jangthu kethaiji aphan pinkhatlo lapen laso jangthu kethai dam ahut Petroleum a manager Rajeshwar Patel abang jangthu nangpidun thekthe lapen DC komatlo ne chinine pusi lampar pen thakdunlo. Rajeshwar Patel alangli inut Bihar pen kevang amonit si ladak lapuson a-ot-e ajakong nangchepaklang. Pherangke atum aphan lampar kethak lapen DC aphan chinine puke kelang plot lapen ningduk meme anpinlo. Alangli kedamtang arni ahut sitame aphong aphong jangthu kethai along pajumdun hek titi pusi rat atum pen ningjepon. Lasi lapuson Karbi Anglong along dokok aphi ta Karbi Anglong arat anparta DC aphan man kipipe ajok ingsai nangji pusi lamthe chepaklangpon rimti. Hamren pen Rostom Ingti lapen Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. নাই, মাফ কৰিব। অ, এতিয়াতো দিছো, মানে আগত নাই, মালিকৰ যেনেকে কথা কৈছে তেনেকে। মালিক কোনে হয়? মালিক মানসিং ৰংপি। মানসিং ৰংপি। তাৰপিছত কিবা আছে নেকি? পাবলৈ আছে নেকি DC পৰা তেলৰ কিবাটো? DC পৰা? DC পৰা প্ৰব্লেম আমাৰ লগত এইটোৱে আছে কি, মালিকৰ কৈছে পইচা নাই তেল আনিবলৈ, সেইকাৰণে তেল ষ্টক নাই, কম আছে। আমাক চিনি পাইছে নে নাই? কিবা মিডিয়া পাৰ্চন বোলে চিনি পায় নে নাই? চিনি পাইছোঁ। চিনি পাইছে। আচ্ছা, তেনেহ'লে কেলে কিবা তেল দিব নোৱাৰে বোলে কোৱাটো কিহৰ কাৰণে? কাৰণটো কি? এইটো ডাইৰেক্টলি কৈ দিয়ক আপুনি। নাই, এইটোতো মালিক, অথনিৰ পৰা কোৱাটো DC পৰাতো পইচা নাপায়, একো পইচা নাপায়, এইটো তেল দিব নোৱাৰে বোলে কৈছে যে আপুনি। এইটো মালিকে ক'ব। হা? কি কথা আছে। নহয়, অথনিতো আপুনিয়ে কৈছে ন, মালিকৰ কাৰণে কোৱা নাইতো। অথনিতো মালিকৰ কাৰণে কোৱা নাই, আপুনি ডাইৰেক্টে আমাক কৈছে ন। এইটো মালিক যেনে ক'ব, মই তেনে ক'ম না। DC পৰা তেলটো আমি দিব নোৱাৰে, DC পৰাতো একো পইচা চইচা নাপায়, এনেকে কৈছে যে আপুনি। পৰা চিল আছে, চিগনেচাৰ আছে, এইটো দিয়া নাই। এইটো আমি আমাৰ কিবা নহয়তো, এইটো আমাৰ চিগনেচাৰ নহয়তো, এইটো DC ma'am signature হয়। গম পাইছেনে নাই আপুনি? আমাৰ লগত অসুবিধা এইটোৱে আছে, পইচা ইয়াত নাই তেল আনিবলৈ, এইকাৰণে। এইটোতো আমাৰ প্ৰব্লেম নহয় ন, এইটোতো আপোনাৰ প্ৰব্লেম হয়। সেইকাৰণেহে ক'ব লাগে এইটো। সেইকাৰণেতো আপোনাক দিছোঁ না, হাফ পাৰ্চেণ্ট আগত দিছিলোঁ তাত। হাফ পাৰ্চেণ্ট, এতিয়াতো আমি ডংকা আছে, বৈঠালাংচ আছে, খেৰণি আছে, হামৰেণ আছে। হাফ পাৰ্চেণ্ট পিছত পাই গ'লে হ'ল আপুনি। আৰু 5 লিটাৰ তেল কাৰণে আমি বাৰ বাৰ আহিব লাগে ইমান দূৰ পৰা ইয়ালৈকে? নাই, আহিব নালাগে। তেনেহ'লে কেনেকা পাব এইটো তেলটো? আপোনাৰ নামটো কি? আপোনাৰ নাম কি? আপোনাৰ নামটো কি আপোনাৰ? राजेश्वर पटेल। राजेश्वर? पटेल। पटेल। कहाँ से? बिहार से। बिहार से। কিমান বছৰ হৈছে ইয়াত কাম কৰা? ইয়াততো বহুত দিন হৈ গ'ল। দিন মানে বছৰটো কিমান বছৰ হ'ব? ইয়াত 45 বছৰ হৈ গ'ল। 45 বছৰ হ'ব ন? আগৰ পৰা তেনেকাহে কৰি আছে নেকি আপোনাৰকেইটা? নাই, আগৰ পৰা বেলেগ মানুহ কাৰণে এনেকা প্ৰব্লেম দিছে নেকি আপোনাৰকেইটা? নাই, নাই, আমাৰ লগত কাকো দিয়া নাই প্ৰব্লেম। আৰু তেল ভৰোৱা কেতিয়াবাতো কম দিয়ে বোলে, এতিয়া, অ, এতিয়া কাষ্টমাৰ শুনিছোঁ পৰা আমি। শুনিছোঁ। নাই। এতিয়া পাব্লিক এটা হয়, আমাৰ প্ৰব্লেম কিবাটো দিছে, অলপ কমপ্লেইনটো আগত, আহিছে। মানে পাব্লিক বিলাকে কৈছে কিবা, আমাৰ লগত ৰেকৰ্ড আছে তেল কিন্তু। দিয়া নাই, নাই। কম আছে আৰু মানুহ কম আছে বোলে। আপোনাৰ তাত কিবা কেইজন আছে ইয়াতে তেল দিয়াটো? Vothatlangso Serdihun Aklam along Entrepreneurship Development Program kapadopon. Phaikuni niphai 19 arni District Industry, Commerce Centre lapen Public Enterprise Department atum chelang pen patirpi ponsi Vothatlangso Serdihun Aklam along rat aphan training mate seke kepi pon. Bangso ajaimek along kopi koson pen choklem chodamsi methang ale kachepalongji ma heihui aputhak bidi sore chethan pon. Labangso amei along alohi aman pen EM Prabhat Chandra Taro sitame chetongdun. Lasonsi Duar Amla VDC a Chairman Gojen Kro, President Khorsing Bey lapen Agriculture Department pen Kalal Das, Sericulture Department pen Mongol Sing Rongpi, Fishery Department pen Moniram Teron pen chenglok prekjam department pen sitame chetongdun rinti. Laso along prekjam prekjam athe lapen amu achili sitame ron pon lapen kosonsi kapangreng mate kalana nangji ma aputhak sitame rat aphan than pachini tekang. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. হয়, আমাৰ বহুত পৰিকল্পনা আছে, বিশেষকৈ বাণিজ্যিক আৰু উদ্যোগ বিভাগৰ পৰা। আমি এৱাৰনেছ যথেষ্ট, আমি মানে ছ'চিয়েল এৱাৰনেছ আমি কৰিব লাগে। বিশেষকৈ যিবিলাকে উদ্যোগীৰ মন লৈ বিভিন্ন মানে সৰু সৰু উদ্যোগবিলাক বা নিজৰ ঘৰতে বহি কিছুমান কৰিব পৰা তেনেকুৱা উদ্যোগ কিছুমান আছে। আৰু তাৰ কাৰণে কিছুমান প্ৰশিক্ষণৰো প্ৰয়োজন আছে। আৰু যিবোৰ প্ৰয়োজনীয়তাৰ ওপৰত লক্ষ্য ৰাখি আমাৰ বিভাগীয় আমাৰ অফিচাৰ আছে, আমাৰ additional director madam, Rangi madam আছে, আৰু গোটেই ষ্টাফৰ লগত আমি যিমানখিনি টেকনিকেলি কথাবিলাক আমি আলোচনা কৰিছোঁ, কোনটো কৰিলে কিমান লাভজনক হ'ব। গতিকে আমি ইয়াত এইবাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত ট্ৰেডিশ্যনেল যিটো জুৱেলাৰী, মানে যিবোৰ মণিপুৰ, মানে থলুৱা যিবোৰ গহনা বুলি কোৱা হয়, এই থলুৱা গহনাসমূহ মানে গাঁঠিবলৈ কাৰণে এটা 10দিনীয়া এটা প্ৰশিক্ষণ, এটা কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। এইখন 10দিনীয়া হ'ব আৰু এই 10 দিনত 30গৰাকী মহিলাসকলক এই 10 দিনত তেখেতসকলক সম্পূৰ্ণভাৱে প্ৰশিক্ষিত কৰা হ'ব। আৰু ইয়াৰ পাছত তেওঁলোকক সৰু সৰুকৈ মণিৰ মানে টোপোলাবোৰ, মানে টুলছবোৰ দিয়া হ'ব। তেওঁলোকে ঘৰত আৰু প্ৰেক্টিচ কৰিব লাগিব। আৰু সেই প্ৰেক্টিচৰ পৰা তেওঁলোকে খুব ভালকৈ জনা যেতিয়া হ'ব, চাৰ্টিফিকেটটো পাবই তেওঁলোকে। আৰু সেই চাৰ্টিফিকেটৰ যোগেদি আমাৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰী ডিপাৰ্টমেণ্টৰ বিভিন্ন ফালৰ পৰা, চেণ্ট্ৰেলৰ ফালৰ পৰা বিভিন্ন ধৰণৰ লোন পোৱা যায়। তেওঁলোকে ছাবচিডি লোন পাব। গাঁও, গ্ৰামীণ অঞ্চলবিলাকত 35% ছাবচিডি, 35% ছাবচিডি পাব। আৰু টাউন এলেকাত মানে 25% ছাবচিডি পাব। সেইবোৰ লোন লৈ তেওঁলোকে সেই ব্যৱসায়টো ডাঙৰকৈ, সেই ইণ্ডাষ্ট্ৰী বা উদ্যোগটো তেওঁলোকে ঘৰতে আৰু লগত 10, 12, 15গৰাকী মহিলাক লৈ তেওঁলোকে সেই উদ্যোগবিলাক গঢ়িব পাৰে। এই উদ্যোগৰ দ্বাৰাই যিখিনি তেওঁলোকে প্ৰডাক্ট কৰিব আৰু সেইখিনি প্ৰডাক্ট বিভিন্ন জেগাত বজাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ যিহেতুকে কাৰ্বি আংলঙত বহুত মানে প্ৰাকৃতিক মানে সৌন্দৰ্যবোৰ আছে, য'ত য'ত পিকনিক স্পটেই কওক বা টুৰিষ্ট স্পটেই কওক, পৰ্যটকসকল এতিয়া আহিবলৈ লৈছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, যিহেতুকে শান্তিৰ এতিয়া প্ৰতিষ্ঠা হৈছে। আমাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰোহন ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া, অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আমাৰ যিহেতুকে কাৰ্বি আংলঙত শান্তিৰ বাতাবৰণ এটা আহিছে, যে সকলো বস্তু এতিয়া সম্ভৱ হৈ উঠিছে যেন লাগে। কেইদিনমান আগতে আপোনালোকে দেখিছে বলিউডৰ নেতা, অভিনেতা, তাৰকাবিলাক আহি পেলাই ইয়াত মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুত চিন ভিউবিলাক চাই চাই তেওঁলোকে ইয়াত চিনেমা ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ কেইবাজনো শিল্পী আহি Diphu Girl College along essay writing competition kapadopon. Karbi Anglong a-DC pen kapinkhatpon atengsi Phaikuni niphai 19 arni Diphu Girl College along quiz competition kapadopon. Bangso birta chit Borphukan ingdeng 400 amahang kethek arni along pachetongdunsi Karbi Anglong anparta Assam angdengpi along kedo-an educational institution lapen prekjam department atum sitame talonponsi prekjam ajaimek dengpon. Bangso essay writing competition along birta chit Borphukan akai lamosi patokpon. Sonsi ongdung Diphu Girl College along HS first year pen chenglok fifth semester angdeng along kacharlibom osomar atum sitame chepatedun rinti. News Desk Report, Malong News. Kothepi Umha Rupati alongri Habe Riso Jugendro Ingleng arit sok kerot. Nijang Karbi Anglong Umha Rupati alongri Habe Riso Jugendro Ingleng arit sok kerot ahut sok kiphi keplang atomo sitame than pajirmipon. Labangso sok ke-e kesom ahut sitame sok ke-e kachebai heihui sitame padopon lapen ke non kerot ahut sitame lapuson kachebai asai dengpon pen keklem kedam atum sitame aning arong chibipon rinti. Umaha Rupati alongri Habe Riso Jugendro Engleng pen pherangke athengno lamthe nangpachinidun ateng ke lapuson asai kedengpon lake anuttin ta dengpon me. Lapen keklem chepaduk lote ajat ason ta chun un lapen selet nangne pusi nangpachinidun. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo abirta, Malong News. Jugendro Engleng, lapen neli man ke Rapati Habe Riso. Hoi. Umaha Rapati Habe Riso. Hoi. Tangte labangso nangli kheti kachoklem nangli komantu aningkan ko pen lo lo? Kheti keklem mane neli ke bihek pen ta sai tiki der apot. Seta neli school aporhe bom ahut ta neli ahok lo. Aphrang Union Secretary ta Dongkamukam ningkan hini thedun lang, laso ahut ta neli sai abang tiki bom. Hoi. Lasi la neli ahok lo, school iribu pen kapatirpi ke ningkan sari kuri. 80 aningkan pensi neli pangcheng lo. Lasi aphrang phrang abang ke ahok lo, halua ta pu nangcherap situ dun ha sut phari thomkep, phlikep anta neli klemlo. Seta halaso ahut ke sok abang la non ason kekam asok ave. Ronjit ta ho, Goja ta ho, laso asok ave, halaso ke Muthonga, Krang Krang Mai, lason asok si do. Seta halaso asok pen non abang ke la Ronjit lapen Goja. Lasi non abang ke kekam asok la Ronjit helo kechume ta, lapen Goja, adunthu Goja helo, kekam nai asok ke Goja helo. Lasi ilitum la Goja nangkeklang pen ke keduk kelak arat atum ta pine ai vang-o, lasi non. Ahok lo kechume ke Ronjit asok tema seta lake doho asok pena. La non neli ke abang ke la doho asok lo, lake Ronjit helo. Lasi neli ningkan thomkep an dokok lo sai tiki. Lapuson thakthak si labangso nangli la pining ason labangso sai keklem ke nangli aphrang damtang aningkan pen ningkan ko-an dak lo lo? Lason ahok lo, lason katalon, mane kapalon lo, laso ke-e kesom ahut ningkan pining pen ningkan hini na la. Rat pen lason kechipha, don rat pen kechipha ningkan hini lo talon lo. Lapen rat, don rat atum nangchipu nangcherapdun lo lapen. Nangli chiri ko-an mate pharo ko-an si sai katiki pon? Pining abang ke ahok lo, pharo pho Karbi aphari. Pharo isi pen mon ko-an long un? Pharo isi ladak abang ke ahok lo, kachopindak alam li asok ke mon pharo do. Mane la chiri isi, Karbi chiri tema jo. Mon ingkoi ra pho ke lake lin aling la do. Nangli la Karbi Anglong arat atum aphan lapuson sai katiki pen choklem pen chodam, choreng un jat un pu lason koson an nangli than pachini pon thek ma? Ai, ahok lo, lake badu ta chini tema, seta ilitum la sai katiki pen helo ilitum ke keduk kelak arat sitame, la sai le chitiki ke pulote ke kelong ason ave. Lasi sai abang tiki nangkok ilitum akuku ke ahok lo. Non ta Karbi atum ke aphrang longle theu-a, seta non Ahom parok atum hasi pibom, seta pinangnelo. Lason abang ke ilitum non la Rongkhang riyap ta khuli pame pame ta bang aphansi chijor chelang-et titi. Lasi laso chijor chelangle-detji aphan methang masi non abang ke ako ahut ke chelong chainong tema, seta do, seta non abang ke kor misi nanglero, kebai. Bangkep charlibom osomar atum aphan suspension biponkok. Phaikuni niphai 17 arni Hongkram arong along Jawahar Navodaya Vidyalaya Vothatlangso along pen bangkep charlibom osomar atum aphan Principal Sidananda Chutia aninghang aling klemsi suspend pondet. Kachinipon ateng ke kedamtang Bhomkuru arni bangkep osomar angbong kachebohongso dolo. Atheke alangtum 600 atangka ingbo choklo. Labangso atangka kiri kakuruk ahut inut hojai a-oso Sujit Das pu arideng along pensi longponloklo. Lapen tangka chehanglo, bonta tangka kipipedet ajok ketherso padoponlo. Labangso alam Sujit Das abang api apo aphan chethansi principal aphan than pen sodak akangsai long nangji pusi api apo atum hangponlo. Laso ajok principal abang aning hang aling pen bangkep osomar aphan ingvaisi api apo aphan arjuje pin pen chingvai lele pin pen Vothatlangso PS along lamhoi pidetlo. Principal abang puthot arni la bangkep osomar api apo aphan parents meet do pu apathesi hanglo. Bonta api apo atum hadak school along an kele ahut ke principal abang dak kali ha police station le damnon pusi toi thuronglo. Laso ajok tongsekot pen api apo atum Vothatlangso police station an pale damlo. Bangso osomar atum aphan raikom asaikhi atum pen karjupon ketherpon ajok jinso memelo pusi alanglitum pen than pachinipon. Lapuson api apo aphan arjuje pin pen chingvai lele pin pen case kipidet ke chokche, osomar a-future kapahenolo. Lasi non amat prapjin pen ahok akangsai long nangji pusi api apo atum pen ningjepon. La-anchot ta kali, non labangso Siddhananda Chutia pu a-principal vanglo pu pen osomar atum aphan se chelang nang setset an ketheng kether kachenek penang dopik tanglo. Lasi non amat principal aphan terekpon vek nangji puta la bangkep osomar api apo atum pen mangpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. To aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men ke Elin Dera. Elin Dera, nangli rong ke? Neli Hamren. Hamren, di. Hamren. Tangte pini ladak lapuson kepho nangkok aphuthak nangli ahin pen than pajet mi tha to. Neli pini dak laso alam mane netum thangta chechinine. Tove ajo baji sirkep si phone kurilo. Phone kuri pen amat alangtum aphan phone kuri abang ke penap parents meeting do. Nangtum vangvek nangji baji kep. Lapen document hai abang ke document ta isi hini document bak chevan nangji pusi nangkipu. Amatsi netum thangta chinine. Mada nangleroklo thangta chinine lang. Dak pen netum lut longle lang pen ke anpar ke thana damnon pu. Kosonsi thana kedampo ma laho, kopi apotlo ma laho pu netum ta chininedetlo. Manghuaklo amatsi netum thana damphitlo. Thana along damlo, thana along abang ke netum hadak pelelo. Amatsi hadak pen abang ke Itum aphan nangpulo, nangtum aso mar kopi apotlo nangtum checontrol tedet pu latum itum aphan nangpu. Dak ke school hem nangthonkok pulote netum koson pensi hem pen netum nangcontrol dun thekji lang ma. Netum nangcontrol dun thekthelo hem pen ke. Dak ke netum nangthondunkok ante netum asomar ke lo, alangtum asomar lo. Lasi alangtum si lake ahokpet pen alanglitum dak lang nangji, than ponmum nangji, lapen alanglitum non abang ke thana along case kipidet abang ke kopilo, ape apo avelo ma lahai osomar atum? Ape apo avepin lo ma? Ante alangtum case kipidet kopi apotsi ape apo aphan khubor pipepin, thanthepin pen, guardian atum aphan hanghepin pen kopi apotsi alangtum case kipi nangpo? Laso case abang laso osomar ke akai si borbat lo laso, non laso case kipi ke. Anke non case chi-withdraw nangji pu ta case chi-withdraw re pu sitame nelitum abang ta non abang ke kadokave guardian chelangpet pen netum ta alangtum aphan case abang ke netum ta pithu nangkokpo. Tangte nangli sopo ladak ko-an angdeng masi kacharli iklo? Dak kenangkedun cheng ke class 6 pen. Class 6 pen, non pining ko-an iklo? Pining ke class 11 lo. Tangte non nangli osomar atum aphan hem chepon-ik abang ke kopi pen ajoine si lason chepon-ik nangkoklo? Latum kipu ke hala class 6, oh, class 7 a-oso abang ke inut a-oso apoisa chonghudet. 600 poisa chonghudet. Chonghudet pensi alangtum abang ke kerapdun. Kerapdun amatsi areng ta piso-e pusi pu alangtum abang ke ardep pehop pehap nangtum mo eson klemre, jat klemre pusi alang abang laso osomar abang ke kipu pu. Lasi, laso adim amatsi anparke principal atum abang ke kopi apotlo ne kamatha, laso oso kanghu aphan abang ta alangtum abang ke kerapthu. Ladak hostel along ke non si, non ta hormu cheponpe pulote mo nangkele ke laso hormu anta isi ta avedetpo, komat mat inghu-etpo, pon-etpo. Latum ha hem pen nanglutdunpo, blanket.